Brzo! Napadi David! Bravo! Odložio! Ajde Kristijan! Ajde Bono! Še Bono! Ajde Kiki, 5, David, 5! Bravo Anže! David, 5! David! Center! Bravo! Dani, ajde! Vrni se! Bravo, Mirno! Mirno! Treje, Bono, treba igrati! Kristijan! Hej! Vraći se! Vraći se, Jure, druga strana! Vraći se! Bravo, Egzos! Ajde! Idemo, David! Konca! Bravo, David! Še, David, staj se! Pazi, Obanej! Ajde, Anže! Pa kada gledate, no? Hej! Bravo, David! Amadej! Dva na dva. Tu boš, ja. Bor! Bor k njemu staviti, daći ga Juraj. Ajde. Jurček zagradite, pustio, pustio! Bravo! Ajde, Donaj. Anđeja, vrni se! Davida ciljaj! Davida! Domen, Domen, no! Kristijan! Ne znam ti to žogo, noći ne mora vrti stvari. Anžeta pa Davida ciljaj! Anžeta ciljaj! Zagrati Anže! Bem.
Pazi druga, Jure! Ajde, Kristijan! Bravo, Evko, sam si! Pećo! Ajde, eto. Ne malo bolj hitro vse beli, no! Vedno ti nekdo zvrčne žogo, pa ti gre v blok. Mora hitro, Amadej! Brava! Ajde, bomo! Ajme, zadejem to drugič. Ono, če bi še eno pa staro frizuro prišlo noter. Bil dolge lase. Vedi malo više, Kristijan! Vedi malo više! Ajde, Božo, napadi! Bravo! Daj ga, Jure! A ti mora reći kus? Ne bo žoga k te pletela, ej. Ajde, Anže! Tukaj je žoga! Anže, ta silaj! Mirko! Pazi, Željko skače! Ajde, Domen! Bravo, še! Še! Bravo, Domen! Pazi gol! Bravo, Domen! Jure, pridi malo, Filip! Ajde, Jurček! Sutra bi šel se pridi malo više. Ajde, Domen! Vujko za Madejom u sredini. Aša, ajde Kristijan! Kristijan nastavio! 0-0. Ajde Anže! Ajde Anže! David Anže, baš tam! Ajde, dej! Pet Anže, s njom!
fajn igrali, ja. Brazil. Ja, ne, vsi so dobri tam mali. A, ti. Scusa, la sera fa, non li vola, vedi? Ajde, Bono! Dalla che grande. Sempre podaj na stvar! Dajte tam Singare. Dajte Singare. Pa se igrajta. Spet malo več, Jure! Ajde, Jure! Jure, ajde, dej, akcijo imamo, ajde, dej. Zato ne gledam, zato ko ima... Kaj prej si videl? Neki vsi od zadnje stojijo, to ne vem, če bo. Ajde, gremo, Amadej! Bravo, Amadej! Luka! Dani! Vidi, ajde, manj, ajde. Bravo. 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 Ja, pazi, Boga! Gradio! Gradio! Vrsto! Vrsto! Kristijan gre, do Kristijana sproti žogo! Bravo, Kristjan, pej! Pas! Bravo, Dani, druga stran! Kristijan! Kristijan, Mate čakata, grej! Bravo! Pa kje je zbil s fotoaparatom? A si videl gol? Kako potezo so naredili? Venta se vidva, kjer je v udaru. Bravo! Kje? Bravo, Luka! Mislim, da Jure, ko ga je samo dal za akcijo. Zdaj ga zapovem, da kaj. Kaj? Danes je 1-0. Včeraj so 5-1. Zdaj je 7-0. Mali tudi. Bravo! Indirektni! Aša! Kristijan! Nabare sve direktno udari tako, more malo sviđi žogo. Ono su rekli. Halo. Ono,
silo enkrat, ne vem, to 2, 3, bom poklical, rado. To samo poznam. Ja, zdaj gledam. Naprej mečemo, ajde že, zami žogo! Bravo! Ajde, Luka, ajde, Lena! Bravo! Bravo! Bravo, Bošče! Vraćaj se! Kristijan! Bravo, Boš! Bravo, Boš! Bono! Pridi manj, ajde! Klemen, pet je kar gor visoko, Klemen! Klemen! Kar gor te! Ajde, bravo! Naša je, Boš! Nepravilno! Klemen! Veće bolj, Boš! Evo je, Klemen! Morate gledati ozadje igralci, ki vam ostanejo. Kristijan, dam žogo. Ajde, Anže! Pas! Anže te zadaj, no! Anže, štopanje! Bravo! Še! Pet! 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 Klemen, Cincer! Bravo! Bravo, Klemen! Vrni se! Mirno, Kristijan! Mirno! Amadej, mirno! Luka, pridi, Luka! Dobro! Še! Ajde, Anže! Vrni se! Gremo, Blaž, tišno! Pridi! Kristijan, pridite sem, tukaj smo. Po liniji meče. Bravo! Pridi na dvojno! Pridi na dvojno! Bravo! Luka! Šuki bod! Anže, šuki bod! Oba se čeka teč po liniji. Neće se dan cementirati. Ajde, da lazi klijen teč! Ja! Dani, druga stran! Mirno! Druga stran! Pazi, Ekson! Amadej, odprimo se, Amadej! Bravo, sam! Amadej, vidite dvojno! Druga stran! Obraćaj! Da se vam vraća, gre za sabo! Kristijan! Bravo, Domen, super žoga! Ajde, Kiki! Luka! Vedi bliže! Amadej! Pustimo ti naš žogo, pa je treba da sam drugo straći, pa će gosti. Ajde! Blaž, ti možeš pokariš, ne čaka! Mirno, Bor! Pazi, Amadej! Bravo! Ajde, Anže, zakladilo! Ajde, Luka, pod! Bravo! Anže! Čaki malo bolj zunaj! Klemen! Vedi pred golmana! Anže! Kristijan! Vedite malo bolj ven, pa zaštite teč! Ajde, zadanje enega, Amadeja, Anžeta pa Kristijana! Ajde! Ajde, Kiki! Dobra žoga! Ajde, Luka! Luka!
Stavimo jo! Aranže! Pazi za sabo, pazi za sabo! Tam ne složemo, pa mogo kaj druga narediti. Bež, si uspel. Takoj ko žoga na tiste jo probamo dobiti. Amadej, takoj zagrabimo to žogo zdaj, no? Ajde! Žoga gre! Sicer ne vejo točno, Imamo da jo! kako je to ratalo. Imamo jo! Vse gor! Roka! Kristjan! Tu je pej! Tu je druga! Ajde, Klemen! Tam stoj, Klemen! Samo tam stoj! Roka! Roka! Ajde, Kristjan! Samo mnogo predaj mač! Ajde, Kristjan, koncentracija! Kristjan! Daški čas, ajde! Ajde, zdaj vrni se! A je tu se dere. Bravo! Kristjan, krivo desi! Kristjan, dobro, nič puta, ni kajte! Aleksandar, vidi! Pa bom tak dal, ajde! Ajde! Mamo jo, mamo jo, mamo jo! Ajde, daj! Bravo, Jure! Evo, Jure, no! Luka! Minimal, ajde! Pazi, Bož, za sabo! Bravo, Filip! Zadrži, zadrži, daj! Pedi, pedi, Kristjan! Kristjan, koristi Klemna, no! Vraća se, Kristjan! Mirno! Sve, dobimo to žogo, Madej! Pazi, Ektor, primio! Bravo! Kristjan! Ajde, ajde, napadimo! Ajde, napadimo! Luka! Sve, Klemen! Znači, Kristjan, ti ga napadi, sve! Zamujamo! Ektor, zadani! Bravo, Ektor! Sve! Ektor, vrni se! Bravo, Ektor! Bravo, Ektor! Vrni se, Kristjan! Vrni se!
Maša, pustio. Klemen, ajde, pridi. Jedno imam jaz. U redu si ga. Kristijan, Kristijan. Daj mi to žogo, prosto. Amadeja za dan, Amadeja za dan. Amadeja za dan. Bravo, Amadej. Da, dobe. Ajde, daj mi završio. Zagradio. Da, David. Zadani sve. Ajde, odbor. Pripravi se. Ajde, Gosa. Bravo. Sve, zagradi to. Bono, Bono. Daj neko prije toga polje. Ajde, dej. Ajde, gremo napadi, David. Vamo, Žogo, mirno. Nega gledat. Nega gledat. Ajde. Bono. Mirno. Kristijan, pa mirno. Bravo, Boč! Bravo, Matej! Bravo, Matej! Super! Druga stran! Bono! Bono, ne si njemu i! Pa pusti ga da bomo podao! Peta, peta! Šut! Bravo! Driblat! Pasi u Filip! Ajde Filip, konca, Gasa! Bravo! Še! Bravo! Bor! Marga, gledaj! Gledajmo česom, ja! Ajde! Filip! Prespavlja! Ajde Filip! Bravo, Filip! Bor, tako gledaj, da ga boš skozi gledu! Naprej, naprej mačemo! Ajde! Ajde, Maša, malo pate! Sam se od zadnji luk nježaj, ker imam sprednji. Še, Filip, čvrsto! Filip, ko še imamo? To še, Bono! Vrti se! David, Filip, Boč! Ej, Kristijan! Daj zvrši še tole se sam, no! Koncentracija! Ajde! Jure! Ajde, koncentracija! Kaj se je naredilo? Gremo